Numol Mumin. Orang menali tumpah coro lo. Awak pada lama ke lason third class MLA lam nije bahdi. Sampai ning joy ludu ni dah. Manila bang MLA puwai peta me karbiara pananglang rop pusini tumbang dak ni tumahin pen ke jong itu. Lason third class MLA eli bang karbiang lo autonomous council tum action integrity tek thilo ni la bang si big question why. Asobol bang ni tum arjuing tung tu. Asila son adim kami an kicho kijun long li philang kidu kithak na dak. Sampai langsung di panang ropen itu makimang ajir diinclude pena kemang apan ek minit nek siken menang bola tumpan apa benlut laki mentuni da cecak cek karbiang long aratu lasini tumpini dak kace song karbia khai ban mode song cepate tepi men karbia khai puisi cepate pena joini sini tumpini dak dok moka hi thilo ni tum kace song asi komen tu neta Dr. Numol Mumin apan ke karbiang long arat pan along abi idun ji pangke ni ke dak penti tek dak lo pasindon tim karbiang long aben council ka cari tu mata isi kicuni rikang tung bang lalo labang so amuni apan dia nang pacuang hi tik tak ke ka son ton te laben karbiang long arat pan da nang rob ili tu mucini CM Dr. Turi hang da arleng hempre kinang ni pukinali tapahin tu macini tame alang li nang li tumlong nang claim nun bek BJP MLA pinaka posi jong nang ko kasi alang lipan dia nang pacuang wek nahi Dr. Numol Mumin I just want to say you that if you want to see Karbiang Long treat like a brother not just like the enemy labai buji tu apun nisoy ami yat media mando para benar kan unur chuna itu je apnar statement dia itu statement dia tu eman third class loga statement dia tu ami boot duk loga kotha hot apuni ko se autonomous state pura BC development dia itia autonomous council hoy bole kintu moi ekta kotha apnar kane hudi boloi kotha tu university আজি লোকে ফুল ফ্লেজেড হয় না যত নেকি কাৰ্বি আংলং কলেজত হয় কিন্তু বাহিৰা লোকে পেপাৰ হয় যি হয় তাৰ লোকে শিলচৰ লোকে ইউনিভাৰ্চিটি হয় বলে কিন্তু ফুল ফ্লেজেড আজি লোকে দিব পাৰা নাই ইটো হয় ইটো কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলং দাবী আৰু আমাৰ কাৰ্বি পিপল দাবী হয় আমাৰ লং ষ্টেণ্ডিং ডিমাণ্ড ইটো আৰ্টিকেল 244A হয় ইটো কাৰণে ভালকে আপোনাৰ মুখত আছে বুলি যাঠা ক'ব নালাগে ইটো কাৰণে Dr. Numol Mumin I just want to say that your statement is like my foot ইটো কাৰণে আপোনাৰ নিশ্চয় ভাবিবি ইটো স্পষ্ট কথা কাৰ্বি আংলং মানুহটো ইটো জুই জ্বলালে যদি আপোনাৰ ৰখাব নোৱাৰে ইটো স্পষ্ট কথাকৈ কৈছোঁ আপোনাক ইটো কাৰণে মিডিয়া মাধ্যম পৰা আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ কাৰণে মই মাধ্যম পৰা আপোনাৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে ইটো ডেপুটি স্পিকাৰ Dr. Numol Mumin এনেকা থাৰ্ড ক্লাছ স্পিচ দিয়াটো আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ এইটো কাৰণে যাতে যেন আমাৰ কাৰ্বি মানুহ কাৰণে হোমা খুজিব লাগিব যদি ইটো হোমা নোখোজে আমাৰ ইটো জুইটো জ্বলাবasi nilila ndak nang itung karbing lo rat don phata tu nililo rason MLA bani tum chak nang ne lapen rason I hutur ban kibang khek nang ji asi lap dilan mesin ton ikok lo aprang bele tum kache song hala so kemang le tum karbia khe akar I hemprek hala gang so long ba kele tum phanang ke pabob dun pasi kabor idam pusili tu karbilo charlia song pe jong ponang kokpo asila so long bang le tum karbilo charlia song pe chenglo kar duk awe karbiang long ara tami koidunde kusilihin penjong ramat he litum bangke aprang bantame litum bangke final solution litum karbiang long mon sam penjenglo hil thip litum development ai blutangte litum article 244A bang na implement isarak na implement litum central government pen lapen state government do matami litum aprang pen tami kachisong ko bang boblo das non apor jong si ili tumalang li kaning jetap kaning jipru long yang sili tu kroy dun bom lang kapen Dr. Mumin long li tu makhetum antam alang li long arjab dun bom lang pulta ke bang jilang ani alang lison hak MLA panjong si ili tum MLA paman tu bom lang pulta ke bang dia arni bangke ili tum kar biang long bangke ili tu hemprek ke hang long bangke ili tum phantan kam khedun pigi pisili tan mathada sipini litum labak sto dongmuka ataun long tamen litum labang so protest bang kalang liphan me phi kai nang kok lo da sipini labang so me phi ke kai long bang ke alang liphan bang ke patchi lot lo patchi et pan tamen litum kar biang long bang ke alang liphan bang ke amen da pachewang long nang ne jong se alang li amen chewang tum duk pulo tang te nane ang tan litum
Bangladesh long son Pakistan long son ane adet kaprek long alang litum peni amen pacewang nama tamil litum India long bakalang lipat amen pacewang long nang athe litum India long amen pacewang long nang tukalang libangke anti Indian mate anti constitutional alam sekarang jep kena apa selang liladak bangke amen pacewang long nang athe lang like Pakistani Bangladeshi son selang lilapte kewan kena selang lilason komunal pencenglok litum anti constitutional alam kewan abang bukan ke litum nadak bangke cak kontrak